Laiza de hpe yung gun jaw nga ai, tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law. 2022 ning September shata 10 ya shana shiga ni hpe, ngai shi Christina na hti shana tang madun sa wa na re. Ya na lu na shiga ni gaw, Kutkai hte Nawngsu lapran na Maza Sumpu makau kawng kaw, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Sinpraw majoi Manau Wang Gawknu kaw, Sinpraw majoi htunghkying 200 jawng yu hpawng galaw la lu ai lam hte, laga shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung ginra, Kutkai hte Nawngsu lapran na Maza Sumpu makau kawng kaw September shata 9 ya shana de, hkying 5 minit 5 shi aten daram hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamat chyinglau hkawm ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla katsan ai kawn gasat poi byin wa ai rai nna, dai shana de hkying 5 minit 55 kaw na, hkying 6 minit 20 aten laman hta mung, KIA masat 4 dap ba, masat 8 dap dung ginra, Bum 30, Bum Pawt Tawa shadaw makau kaw, Sinli de na lailung wa ai Myen hpyen gumshem dap mawdaw hpung hpe, KIA masat 29 dap nawng dap dung ni hkap shingla katsat ai lam nga ai. September shata 9 ya jahpawt, hkying 10 aten daram hta sha Myen hpyen gumshem hpung ni, Bum 30, Bum Pawt mayan nga chyinglau hkawm ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla katsat ai kawn, num daw kalang gasat poi byin wa ai lam nga ai rai nna, Kutkai Myen hpyen gumshem dap kawn mung, gasat poi byin ai shara de laknak kaba gap bang ya nga ai lam nga sai re. Mungmyit Sinli ga ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni lagaw lam hku sha n-ga, mawdaw ni hte mung, hpyen n-gun jat shamu shamat chyinglau hkawm nga ai majaw, KIA masat 4 dap ba, masat 6 dap ba hte masat 10 dap ba ginra shara ni hta, shani shagu ngu na gasat poi byin nga ai re. Laiza Muklum Sinpraw majoi Manau Wang Gawknu kaw September shata 10 ya shani, Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Htunghkying hte Laili Laika magam dap kaw nna, yu reng lit la paw sharin nga ai masat yan manga, Sinpraw majoi htunghkying 200 jawng yu hpawng galaw ai lam nga ai. Sinpraw majoi htunghkying 200 jawng hpe 2006 ning, October shata hta Laiza Muklum kaw hpaw hpang wa ai rai nna, mangshi de jawng ma jat nna, ningpawt ninghpang, ka manawt hpaji, sharin shalat ya ai lam ni galaw lai wa sai hte, 2014 hta February kaw nna, masa lam amyu myu a majaw gan jahkring da ra ai lam nga wa sai re. Dai hpang 2019 ning September shata hta, ningbaw kaba a matsun hte maren, num daw kalang bai hpaw ninghtan sharin shalat wa ai lam chye lu ai. Ndai masat yan manga Sinpraw majoi htunghkying 200 jawng hpe lai wa sai, 2019 ning September shata kawn hpaw hpang wa ai rai nna, jawng ma ni hpe hpyen ningpawt ninghpang hpaji, ninggawn mung masa, ka manawt ningpawt ninghpang, music, madum sumhpa hpan hkum, htunghkying lam, Miwa ga, Miwa laika hte kaga chye ging chye mai ai, lata hpaji ni hpe mung sharin ya nga ai re. Hpawng lamang hta Sinpraw majoi htunghkying 200 jawng a lit nga, sara num kaba Nding Tawng Ra kaw nna, jawng a labau hte sumtang hpe tang madun ai lam galaw ai hpang, jawng yu sai jawng ma ni hpe jawng yu masat masa langmat shagrau ya sai hte, Ginjaw Htunghkying hte Laili Laika magam dap, lik hkam salang kaba, Chana Zau Awn kawn mung, shatsam mungga jaw ya ai lam nga sai re. Ya anhte a mungdan la ai htunghkying ndai ni hpe, Wunpawng sha ni a lakung shagu hta bung ai lam ni yawng nga nga ai, ginra hta hkan nna li loi shai ai ni e gaw, lachyum shai ai re ni, hkang ntsa laida shai ai lam ni nga ai. Ndai zawn re ni hpe mung hkaja la rai let, dai ni na anhte a amyu sha ni a htunghkying hpe magam dap ba, sum ga rai nga ai, ningpawt ninghpang hkrum tara hpe mung n shaman, prat madang hpe mung, hpe mung ginshala nga ai, dai ni anhte a sum ga hpe maren, moi na ji woi ji wa ni a hpung laida, maka kumhpa ni hpe mung, n hpyen n mat hkra, kyem zing let, dai ni hta madang hkan na mung, ginshala nna, labau kajun, kajawng ni hte rau tep rep rai nna, anhte a amyu sha htunghkying lam na hpe, grau na tsawm htap, chye chyang amyu sha ni yawng htunghkying hta prat jat galu kaba ai amyu sha ni tai wa hkra. Htunghkying 200 gaw Wunpawng amyu sha ni, tinang a htunghkying ningli ni hpe n shamat ai sha, shatsawm jahtap shalat let, mungkan de shadan shadawng lu nna, shingni lam hta mungkan madang dep ai, awng dang rawt jat ai ni byin tai wa hkra, yaw shada let ramma ni hpe sharin shalat ai re lam, sara kaba Nding Tawng Ra tsun ai. Ndai Sinpraw majoi htunghkying 200 jawng kaw nna du na ra ai aten ni hta, anhte ndai lam ni hpe, anhte sha myit n la jang, kadai da sa aten jaw na lit la na kadai n nga ai ring jaw, anhte gaw ndai hpe mana maka shakut ra ai ngu ai hpe mu mada ai hte, shalat prat deng ai hku, ya hpe ni lang mai ai hku, shalat la, yu ngwi ni, madum ni, manawt dingsawt ni, amyu myu, wuhpung sumraw, mawn sumri ai lam ni, ndai ni hpe dai hku na, shalat mat wa nna, shatsawm jahtap nna, mungkan de e shadan shadawng na matu re ai. Mungkan de shadan shadawng na matu re ai. Shaloi anhte amyu hpe, anhte Kachin amyu hpe, anhte Wunpawng amyu hpe, mungkan kaw nna mu mada na, chye na hte e, mungkan hta e anhte mung langai mi re ai ngu hku na nga pra lu ai ni tai na matu myit mada lam re ai. Dai hpe yaw shada ai hte maren, mungkan kaw na ndai shingni hte seng ai madang hta anhte ni mung dai hte rau maren re ai hku na, nga pra lu hkra, shanhte hte maren, lahpa rau dun ai hku na, awng dang, rawt jat hkrum kaba wa ai amyu ni tai hkra, ngu ai hku na, yaw shada lam kaba hte, ndai Sinpraw Majoi ngu hpe anhte ni galaw sa wa lam re ai. Sinpraw Majoi htunghking 10 jawng hta masat yan 1 kaw na, masat yan 5 du hkra rai yang, jawng ma marai 105 hpe sharin shalat ya lu sai rai nna, dai ning jawng yu ai jawng ma yawng, marai 21 re lam chye lu ai. Jawng yu hpawng hta magam dap makan dap de na, lit nga salang ni, makam masham hpung woi sara kaba ni, jawng ma ni hte saw shaga da ai manam ni, marai 100 jan sa du shang lawm ai lam nga ai re. Laiza Lahta Tsang Jawng rawt ninghkawng Kawknu kaw September shata 10 ya shani, jawng komiti kaw nna woi awn let 2022, 2023 ning hpaji ladaw a shawng ningnan lang na, jawng ma kanu kawa shara hkum ra zuphpawng hte ningtawn jawng ma shagrau hpawng galaw ai lam nga ai. 2021, 2022 jawng lung shaning hta Laiza Lahta Tsang Jawng kaw lung nna ningtawn masat hte awng pru ai jawng ma marai 69 hpe ningtawn masat kumhpa shagrau jaw ai lam, tsang shi hta dawn jan masat lu ai jawng ma marai 51 hpe shagrau ai lam ni galaw ai rai nna, hpawng lamang hta madum sumpyi hte dum shapyaw ai lam, mahkawn ga hkrang ni hte hkrang shala ai lam ni mung galaw ai re. Ya na zawn hpawng lamang galaw ai gaw, jawng hta laning mi tup galaw sa wa na magam bungli ni hpe sumtang tang ai lam, ningtawn jawng ma ni hpe kumhpa shagrau ai lam ni hpe madung yaw shada let galaw ai re lam, Laiza Lahta Tsang Jawng up sara num kaba Singnyang Ja Mai tsun ai. Dai ni na zuphpawng lamang galaw ai yaw shada lam gaw, anhte laning mi hta, anhte lahkawng lang i jawng ma kanu kawa ni hte, anhte hkum tsup ai lam nga ai, ndai hkum tsup ai lamang hta, anhte jawng a galaw sa wa ai bungli masing ni hpe anhte sumtang tang ai, bai na, jawng a, anhte jawng shang ai shaloi, anhte ja gumhpraw hta da ai lam ni nga ai, dai ni hpe anhte sang lang ai, bai na, lai wa sai 2021, 22 hpaji ladaw na ningtawn ai jawng ma ni hpe anhte kumhpa shagrau ai lamang ni galaw ai, dai tsun ai na, lamang ni a yaw shada gaw ndai ni galaw ai na matu re ngu na tsun yu nngai. Laiza Lahta Tsang Jawng hta lai wa sai shaning hta, jawng ma marai 1000 ra masha sharin hkam la nga ai jawng rai tim, mung masa hpyen masa amyu myu a majaw, kaga myu mare de na jawng ma ni bai du shang wa ai majaw, dai ning gaw jawng ma yawng marai 2000 hkawt rai masai lam, sara num kaba madat tsun ai. Anhte ndai Laiza Lahta Tsang Jawng gaw, anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung kaw na hpaw da i, Suya Lahta Tsang Jawng re ai. Dai hte maren anhte law malawng gaw anhte Wunpawng myu sha ni dung ai i, dai ning shadam anhte gaw, myu mare de mung sa hpyen masa shut shanut wa ai na marang e, anhte Laiza Lahta Tsang Jawng hta jawng ma ni grau law ja wa ai i, lai wa sai hkying hta jawng ma 1000 grup yin sha rai tim ya gaw 2000 du mat wa ai i, dai hku re ai majaw, anhte gaw amyu sha yawng a matu kamhpa ging ai jawng langai byin hkra mung, anhte mung shakut nga ding yang re i, matut nna mung, anhte kanu kawa ni lam magup hta hpaji jaw la, lam madun la ra ai shara kaw mung, anhte hpe hpaji jawm jaw rai na, anhte jawng ma shi shadang sha ni i, anhte amyu sha rawt jat galu kaba wa lam hta, anhte shara jut shara mi hku na sha pyi anhte shang lawm ai hku rai sai ngu, anhte amyu sha ni grau na ndai rawt lu ai maga de lu sa wa hkra ma, anhte Hpaji Jawng kaw pawt hpang na gaw de sa wa ra ai ngu hpe ma anhte kam ai le i, dai majaw anhte jawm shakut nga ai rai ga ai. Hpawng lamang hta saw shaga da ai salang ni hte hpung woi sara ni, Laiza Lahta Tsang Jawng, jawng ma kanu kawa ni, Lahta Tsang Jawng, sara sara num ni, jawng ma ni yawng marai 700 jan sa du shang lawm ai lam, shi sawk Lapya Ami tang madun da ai. Kaya mung de Sam mung ginra jarup mayan Mobye ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen shamu shamawt lam, hpyen n-gun jat bang ai lam dingyang galaw nga ai majaw, Kaya mung makawp maga hpyen hpung ni hte gasat gala majan shani shagu byin nga ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Kaya mung Dimosu hte Hpayusu ginra kata September shata praw 8 hte praw 9 ya laman hpyen n-gun jat bang nna, htu shadut htim gasat na matu shajin nga ai hta, Kaya hte Sam mung jarit mayan, Nyupe ginra de mung, hpyen n-gun tsa lam jat bang nga dingyang re lam, ginra makawp maga hpyen hpung ni kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni September shata praw 8 ya shani hpyen n-gun jat shamu shamawt nga ai kaw, Kaya mung ginra makawp maga dap ni hte ang gadut gasat poi byin ai lam nga ai. Gasat gala byin ai hta Myen hpyen gumshem dap maga na marai 10 lahta si sum ai lam, ginra makawp maga hpyen hpung ni tsun da ai re. Kaya mung Dimosu, Hpayusu ginra hta September shata praw 3 kaw nna, ya ten du hkra gasat gala majan sanit lang byin ai lam nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap maga na si hkala hkrum ai lam law law nga ai re hte, ginra makawp maga hpyen hpung maga na mung hkala hkrum ai lam, Kaya mung ginra makawp maga hpung tsun ahkang nga ai salang langai, Myen mung shiga dap ni de tsun da ai re. Kaya mung ginra kata Myen hpyen gumshem dap mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu ai shata 19 laman, gasat gala majan 454 lang byin lai wa sai rai nna, Kaya mung ginra makawp maga hpung maga na marai 151 asak si sum ai lam nga sai hte, Myen hpyen gumshem dap na 1499 si sum ai lam, KPDF kawn ndau da ai kaw na chye lu ai. Laning mi jan byin ai gasat gala majan hta mung shawa 320 asak si sum ai hte, Kaya mung ginra gasat gala majan a majaw hpyen koi yen ai mung shawa 1204 jan nga sai lam shiga hta tang madun da ai. Shiga ni hpe tang madun ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.